سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا إله. الله أكبر. الفاتحة إلى حضرة المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وآل بيته الكرام والصحابة والقرابة لرسول الله أجمعين. بسم الله أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين، خصوصا لرسول الشيخ محمد بن محمد الغزالي ورسول الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى رسول الشيخ سمن المدني وإلى رسول الشيخ أرسل البنجري وإلى رسول الشيخ عبد الصمد البني وإلى رسول الشيخ نووي بن عمر بنتان وإلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخكم، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. وإلى حضرة النبي الفاتحة. الحمد لله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Kemudian kita pada malam hari ini menyambung pelajaran adab-adab di dalam musafir, yaitu adab yang kelima pulang. Apabila sampai ia keluar musafir itu kepada pintu rumahnya atau kepada pintu kampungnya, jangan ada pintu gerbang tu lah, maka sunat ia mengata, "Bismillahi tawakkaltu alallah, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi inni a'udzubika an adilla, au udalla, au azilla, au uzalla, au adlima, au uzlama, au ajhala, au yujhala alayya." Itu nang panjangnya tuh, nang panjang. Minimal amun inya kada hafal nitu tuh, "Bismillahi tawakkaltu alallah, la haula wala quwwata illa billah." Nah, minimal itu kalau kita handak perjalanan musafir membacanya di muha lawang, gitu. Di muha lawang. Sebelum bebuat di kendaraan. Amunnya nang panjangnya ya tadi, "Rabbi inni a'udzubika" sampai "au yujhala alayya" tadi. Kalau diartiakan, dengan nama Allah aku keluar musafir ini padahal aku bertawakal atas Allah Ta'ala. Tiada upaya dan tiada kuat melainkan dengan Allah Ta'ala yang Maha Tinggi dan Maha Besar. Hai Tuhanku, aku meminta dipeliharakan dengan Dikau daripada bahwa aku menyesatkan akan orang. Aku minta perlindungan, mudah-mudahan aku ni kada menyesatakan orang. Artinya aku ni perjalananku ni mudah-mudahan lurus saja. Dan disesatkan oleh orang akan daku. Atau menghinakan akan orang, atau orang menghinakan akan daku. Atau aku menjatuhkan akan orang, atau dijatuhkan akan daku. Bismillah. Atau menzalim aku akan orang, atau dizalimi, dizalim orang akan daku. Gatal anu nah. Atau aku jahilkan akan orang atau dijahilkan orang akan daku. Nah, itu arti doanya nih. Yang penting pian jangan batukan ya lah. Nah, jadi bila kita hendak keluar musafir itu artinya minta perlindungan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minimal tadi, "Bismillahi tawakkaltu 'alallah, la haula wala quwwata illa billah." Maka apabila berjalan ia, maka dibacanya ini pulang. Artinya kalau orang musafir ini banyak nang minta peliharakan kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kita pacangan kadada lagi di rumah ya, jaka musafir tu tulak, tulak berangkat. Nah, di rumah nih biasanya, "Mana jangan lawas-lawas lah," jar bini ya kalo, "jangan terlalu jauh," jar. Nah, jadi kadang-kadang ada orang memang harus tulak jauh. Kaya apa nih, mun kita ada, anak bini kita rasa-rasa aman aja. Tapi bila inya kadada, inya khawatir jua. Khawatir, kita khawatir jua. Nah, lalu makanya di dalam musafir tulaknya tuh nah iyanya. Tulaknya tuh nah, itu ada doa-doa minta perlindungan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya ya nang kaya semalam dah. Apa ngarannya ta? Bila kita sembahyang ampat rakaat sebelum musafir, itu Allah peliharakan kita kadada kah, ada kah, sama haja ada jua. Seakan-akan ada haja kita. Bukan rumah kita haja, harta kita, dan bahkan sekeliling rumah kita taumpat aman jua. Nah, dengan sembahyang ampat rakaat sebelum tulak musafir. Doa-doanya dilajari Nabi pulang. Lalu pas berjalan, maka apabila ia berjalan, maka dibacanya pulang. Allahumma bika intashartu wa alaika tawakkaltu wa bika i'tasamtu wa ilaika tawajjahtu. Allahumma anta thiqati wa anta rajai fakfini ma ahammani wa ma ahtammu bihi wa ma anta a'lamu bihi minni. Azza jaruka wa jalla thanauka wa la ilaha ghairuka. Allahumma zawwidni taqwa waghfir dzanbi wa wajjihni lil khairi aina ma tawajjahtu. Nah, itu doa ketika inya hendak, ketika sudah nang berjalan, jaka kita berkendaraan tu sudah berjalan sudah. Maka apabila handak manunggang akan kendaraan, dibacanya pulang. Itu artinya harus dibacakannya. Nah. Bismillahi wa billah, wallahu akbar. Tawakkaltu ala Allah, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Ma sya Allah kana wa ma lam yasha lam yakun. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ini biasanya mun tulak jauh lawan berombongan ya lah, ada nang mairit. Mun tulak sorangan, dadah, jadi itu jauh bacaannya. Abah tulak lah, mama tulak lah, dadah, jadi itu pang bacaannya sudah. Nah, jadi biasanya nang ini orang tulak haji yang lah baatur bujur-bujur. Jangan turun pian, jangan turun di, jangan anu, jangan batis, jangan turun ka watun dulu jar. Diazanakan dulu. Baaturan dulu pang ya lah. Kan orang bahari itu haji ini lawas. 6 bulan yang di perjalanan aja. Nah, jadi dianggap seakan-akan tuh kada bebulik lagi. Jadi bacaannya banyak. Wah, ini orang musafir Jakarta ya kalau hari ini datang, berangkat sore, berangkat pagi, sore datang kadang-kadang sudah. Jadi kada merasa nang musafir jauh lagi sudah. Lalu kada taamalakan nang bacaan-bacaan nang kaya ini nih. Kalau orang dahulu tuh nang ngaran musafir tuh kalau ada perampok kah di jalan atau apakah, itu pun keluarga dititipakan pulang lah, tolonglah malah, wah anu, ulun tulak jauh anu ya, seminggu-minggu aja, ulun sebulan tulak ini ini, tolong ini ini, tolong ini, tolong ini ini, wah amanahnya banyak. Amanah orang nang handak nang berangkat nih banyak lawan nang ditinggalkan. Nah, kenapa ya? Ya tadi karena musafir bahari itu kalau-kalau kada bebulik lagi sudah. Lalu banyak doa-doa nang dilajarakan oleh Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, kaya apa supaya kita ada atau kadada sama aja di rumah tuh. Rezeki tetap lancar, pemeliharaan tetap ada. Kemudian napa-napa ya nang arti istilah kita tuh nang kita ada, kaya itu jua kita kadada. Nah, itu. Kaya caranya kaya apa? Nih, berdoa lawan Allah Subhanahu wa taala. Siapa nang banyak berdoa? Nang tulak tuh nah. Mun wahini kan orang, ayo ja abah tumat ai tulak, abah tumat ai datang ai ja. Jadi kaitu pang sudah. Biar ke Jakarta kan seminggu, ke Balikpapan tulak, kada tahu musibah nang mutur nang tronton gugur, kada tahu nang kaitu tuh kan. Kada tahu nang kaitu, makanya disuruh berdoa tadi tuh. Setumat haja ja aku ja tulak. Setumat ja mun Tuhan handak maulah musibah. Setumat banar. Lalu disuruh berdoa. Ada kita wahini nih asa yakin banar tuh nah, selamat aja tuh. Jadi kadada. Jadi bacaannya tuh ya, dah lah, assalamualaikum, salam. Gitu lah aja sudah. Nah, jadi musafir wahini nih artinya apa ya? Kita anggap ringan aja sudah. Padahal dahulu, memang dahulu itu musafir tuh jadi jalan berat. Jadi makanya doa nang paling dipanjatkan oleh Allah, dipanjatkan di dalam perjalanan. Karena kita kada merasa takutan ya lah, kada ada lagi berdoa di mobil tuh nah. Headset di talinga, nah, ya, kada tahu nang ini nah anu ya Allah keadaan kayak apa dia. Karena kita kada merasa takutan lagi sudah. Kalau kita nang meliwati aja, napa Ustadz Gian, ya Allah rancak meliwati nang anu nang sepadang hutan itu bisa nang Allah Allah Allah, subhanallah subhanallah aja, padahal takutannya lah. Nah, ini makanya doa-doa itu jadi banyak ketika kita musafir karena takutan kalau napa-napa di jalan. Nah, itu jadi ya tadi amun kita rahat takutan berdoa ai. Tapi bilanya kada ada takutan ya tadi putar musiknya, Cil, ya. Musik pulang sepanjang jalan, minang berapa lagu habis di jalan ya lah. Mun bamobil, mun bakandaraan ya nah ini baheadset di talinga sudah. Nah, mudah nang kaya itu kenapa? Ya, karena kita kada merasa takutan lagi sudah. Nah, padahal ya sama aja jua nang dahulu wahini musafir sama aja. Musibah-musibah itu kada kawa diduga nah kaya itu nah. Lalu disuruh tawakal lawan Allah. Kemudian itu bacaannya tuh nah. Maka apabila tetap ia atas kendaraan itu maka membaca. Mun kita maamalakan nang ini, ini kada ada bapandiran lagi di jalan sudah. Berdoa aja nih. Alhamdulillahillazi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Allahumma antal hamilu ala zahri wa antal musta'anu alal umuri. Itu pang diulang, diulang, diulang. Itu pang bacaan apa nih ya? Bacaan nang ketika sudah nang jaka kita pesawat atau kita kendaraan lurus sudah jalannya tuh. Itu baca alhamdulillah aja sudah. Atau munnya kada hakun panjang baca alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Nah, sudah berangkat sudah. Itu ya. Kemudian adab yang keenam lah. Nah, yang kalima sudah tuh, temannya nang Malayu tuh salah tuh. Yang keenam, bahwa sunat ia berjalan daripada tempat perhentian itu pagi-pagi. Nah, jadi sunat ia berjalan daripada tempat perhentian itu pagi-pagi. Maksud perhentian itu kita sunat memulai perjalanan nang di mana kita nang memulai ta. Itu sunatnya pagi tulak. Kenapa? Rawa Jabirun radhiyallahu anhu annan Nabiya sallallahu alaihi wasallam rahala yaumal khamis wa huwa yuridu Tabuka wa bakkara wa qala Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Artinya, menceritakan hadis oleh Jabir radhiyallahu an bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam berjalan musafir pada hari Kamis. Padahal ia berkehendak pergi ke negeri Tabuk dan berjalan ia pagi hari dan berdoa ia, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Hai Tuhanku, beri olehmu berkat bagi umatku di dalam berpagi-pagi itu. Jadi sunat pertama, sunatnya berangkatnya hari Kamis. Kalau kita tulak musafir jauh tuh. Kalau menuruti Nabi ini sunat hari Kamis. Karena Nabi itu biasanya kalau berangkat nang musafir jauh itu sidin hari Kamis. Nah, kemudian pulang sunatnya lagi pagi-pagi. Pagi. Ya, jadi kita jam-jam nang pagi itu jam 4 misalnya ya kalau, oh, nyaman banar tuh supir-supir truk guringan inya biasanya mun kita jam 3 jam 4 inya istirahat. Mun ada jua nang bejalan tuh hati-hati di gipaknya. Oh, matanya ngantuk sudahnya, sudah semalaman sudah bejalan sudah. Nah, pagi-pagi. Kenapa maka pagi-pagi itu? Karena Nabi waktu berangkat pagi-pagi itu berdoa sidin. Nabi ni berdoa nih, "Allahumma barik li ummati fi bukuriha." Hai Tuhanku, jar Nabi, beri olehmu berkat bagi umatku di dalam berpagi-pagi itu. Nah, bahkan ada ulama berpendapat bahwasanya napa haja bagus subuh nih gitu nah. Memulai sesuatu tuh pagi-pagi. Oh, ya, buhan urang bejualan tuh, ya Allah, subuh tulakan inya dah. Kenapa ya mun handak dapat doa Nabi berkah tadi tuh? Berkahi ya Allah umatku nang mana nang manggawi di pagi-pagi. Nah, nang begawi pagi-pagi tuh. Artinya Nabi sembahyang pang dahulu, jangan jua kada sembahyang ya Allah. Tulak sungsung kada sembahyangan sakalinya. Napa pian kada sembahyang? Anu, Nabi menyuruh sunat tahu lah aja. Pahala, dapat berkahnya. Nah, berkahnya hilang, kenapa ya? Kada sembahyang subuh. Tulak sungsung tuh sembahyang di jalan kah, di mana kah, atau imbah sembahyang subuh ya lah. Mun wahini sembahyang subuh bilang 5.30 ya lah. Nah, jaka nang kita ka Hulu Sungai itu mun jam manuntungakan sembahyang di sini sampai ke sana jam 10, jam 10, jam 11 sudah. Jadi supaya napa jangan terlalu lapah di jalan tuh nah. Karena pagi-pagi itu nyaman masih udara. Masih awak masih sehat, masih fresh, bangun guring pulang. Menjalanakan nang kendaraan tuh masih normal lagi. Tapi kalau sudah siang, titikan paluh sebenarnya. Ya Allah, kayak apa aja tuh macet pulang, tit, tit, kekanakan barang, ada nang mambalap, bungul ya. Sedikit-dikit pernah, nopo aja udah bah, emosi itu keluar sudah, lapah sudah. Tapi kalau kita berangkat pagi-pagi itu, mun ada nang mambalap jua, mun ada macam-macam tuh, sabarnya masih banyak, masih dingin lagi hati lagi. Ya lah, nah itu jadi coba biar bayangan kita nang kamacetan lah, tulak ke Banjar misalnya atau bulik di manakah, nah, jam-jam 4 tuh nah, wah itu muntung nih udah mengaruan kada, wah ngapain tadi itu aja, nah mambalap ini aja, nah riting kada benyala lihat aja, macam-macam aja di komentar. Yang dasar panas tadahulu sudah, awak lapah sudah. Nah, awak lapah tuh, makanya karena makanya aja bila sembahyang asar tuh ganal pahalanya. Kenapa ya? Karena sembahyang waktu awak lalapahannya. Orang turun bulik begawi, awak nang mengantukannya sudah macam-macam, itu napa ya? Biasanya asar nanti. Nah, jadi bila kita tulak musafir itu bagus pagi atau memulai sesuatu tuh pagi-pagi. Bila kita memulai sesuatu pagi-pagi itu dapat doa Nabi. Napa Nabi berdoa? "Hai Tuhanku, beri olehmu berkat bagi umatku di dalam berpagi-pagi itu." Subuhan gitu nah. Dan sunat keluar daripada negeri karena musafir itu pada hari Kamis. Nah, tadi sudah. Dan pada ketika pagi-pagi, nah, dan pada ketika pagi-pagi, ya tadi sudah nih. Jadi dua kesunahan. Pertama hari Kamis, nang kedua pagi-pagi. Oh, pangantinan ya hari Ahad pangantinnya, tulaknya hari Kamis. Sungsung datang. Maamalakan ngini sakalinya sidin. Ya, nah. Nah, jadi napa ngarannya tuh? Intinya sunahnya tuh kita handak jauh-jauh tuh jaka berencana tuh mau dapat pahala sunat itu hari Kamis. Kenapa? Nabi hari Kamis biasanya. Dan riwayat Abdullah bin Ka'ab bin Malik daripada bapaknya. Berkata ia, "Qallama yakhruju Rasulullah sallam ila safarin illa yaumal khamis." Sedikit yang ada keluar Rasulullah kepada musafir melainkan pada hari Kamis. Artinya jar Sayyidina Ka'ab, jar sidin apa ya? Jarang banar Nabi itu musafir kecuali hari Kamis. Bos menyuruh hari Minggu, kaya apa ya Allah? Kada kawa. Sungsungan hari Kamis ya. Misalnya. Nah, itu kada kawa. Ini kita jaka kita tuh perjalanan kawan nang kita atur gitu nah. Hari Kamis. Ya. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma barik li ummati fi bukuriha yauma sabtiha wa khamisiha." Ada pulang hadis nang lain. "Hai Tuhanku, beri olehmu berkat bagi umatku pada berpagi-pagi pada hari Sabtunya dan hari Kamisnya." Nah, berarti napa ya? Dua pilihan pulang dapat ilmu ya Allah. Amun kada Kamis, Sabtu. Sabtu pas aja liburan ya, isoknya misalnya. Sesuai aja mun hari Kamis kasungsungan ya. Suruh urang memasang nang sarubung wara badahulu tulaknya. Misalnya tuh ya lah. Urang dahulu tuh sungsung macam-macam ai. Nah, cuma kita nih tadi. Alhamdulillah tuh ulun terima kasih banar. komplit tapi rasa kampung yang lah, bantuannya nih kita itu pang. Jadi mudah-mudahan berkat berataannya lah. Artinya sudah, makasih, terima kasih, mudah-mudahan jazakallah khairal jaza, artinya sudah. Mudah-mudahan Allah berkahi kampung kita ini, artinya. Maulah kita betah itu nah, maulah kita nyaman sini nah. Apa kenapa ya hari apa, apa nang Sabtu kah, Kamis kah, atau apa nang, kita tuh kada mesti nang bakawan, bakaluarga macam-macam, turun barataan. Nah, itu tuh luar biasa tuh. Keluarga aja bingung ya kalau barataan, buhan mana tuh ja, buhan mana keluarga. Ya, buhan sini-sini pang gitu. Buhan sini-sini pang nang barataan tuh. Maka alhamdulillah, insya Allah ikhlas barataan. Ikhlas barataan. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, haram musafir pada hari Jumat. Nah, ini jar Imam Ghazali inilah. Haram musafir pada hari Jumat. Mungkin situ aja, ya dosa. Ada nang kada boleh lagi ja, pian nang Jumat terus nih jar, dosa terus pian jar. Nah, aku ja giannya hari Jumat nih tuh, tulak aja aja. Nah, kalau tulak lah ulun aja, berdosa lah berjalan ulun aja. Nah, jadi haramnya itu napa? Tarusakan. Kemudian daripada tarbit pajar. Haram musafir pada hari Jumat, kemudian daripada tarbit pajar. Artinya bila kita nih tulak hari musafir hari Jumat, nyari Imam Ghazali nih lah, hari Jumat nih. Bila sudah sembahyang subuh, itu haram. Kenapa? Kalau inya kada sembahyang Jumat. Nah, jadi mun handak musafir, kan musafir ini kita boleh kada sembahyang Jumat. Musafir tuh boleh kada sembahyang Jumat. Kenapa ya? Asal berangkatnya hari Jumat itu sebelum subuh. Jaka orang nang buka besahur tuh, imbah besahur tulak lagi sudah. Di masigit masih nang, apa tuh namanya? Ya arhamar rahimin irhamna. Kita handak hari Jumat, berangkat lagi sudah. Keluar pada kampung kita ini tuh minimal jangan sampai imbah terbit fajar. Nah, sembahyang di Martapura aja, nah, misalnya. Jadi kita mun orang nang Jumatan di mana? Jumatan di jalan, kita kada apa-apa kada singgah. Apa aja kada singgah-singgah, aja kada bejumatan itu sebuah. Nah, sebuah mobil pulangnya kada bejumatan ya. Orang tulakannya bubuhannya tadi itu sebelum sembahyang subuh. Inya kada berdosa itu, kada haram itu hukumnya. Nang haram ini nih, napa ya? Imbah sembahyang subuh, berangkat hari Jumat, pas tetamu Jumat, kada bejumatan, haram tuh. Itu jadi mun kita tulak tuh lah, mana hari Jumat nih, musafir, imbah sembahyang subuh tulakan jam 8, gara-gara nang bahadangan, ya Allah. Baniat jam 4 subuh tulak, sakalinya jam 10 hanyar tatulak. Atau jam 8 hanyar tatulak. Nah, kena kita mun tatamu di perjalanan kita ke sini ke Negara misalnya lah, wajib lah. Itu kita boleh kada bejumatan sebenarnya tuh, asal tulaknya sebelum subuh. Tapi bila kita tulak imbah sembahyang subuh, imbah makan subuh, kuliah subuh dulu sini santai dulu ya Allah. Nah, banyak parut mariga, nasi kuning dua bungkus habis sudah. Nyaman santai nah subuh. Nah, pas kena di mana kah tetamu misalnya napa ngarannya orang bejumatan, wajib singgah inya. Yang kada haram itu biar hari Jumat. Jadi ujar dulu dalam fikih, nang haram ini berangkat musafir hari Jumat kalau inya kada sembahyang Jumat dan berangkatnya sebelum, dan berangkat sesudah terbit fajar. Jadi supaya kada haram, jar ulama, maka kada haram. Ya kan haramnya tuh karena meninggalkan Jumatnya tuh nah. Kan Jumat wajib ya kalau Jumat tuh wajib bagi orang kada musafir. Jadi orang nang musafir, anu napa, orang nang musafir hari Jumat tetap dia wajib bejumatan kalau inya berangkatnya sebelum, kalau berangkatnya sudah subuh. Hari lain kita kada apa-apa. Gitu. Nah, itu hari Jumat tadi itu. Jangan dipadahkan. Nah, aja tulakan Jumat. Oh, iya, berusaha tarus tuh ngintu tuh nang tulaknya. Maka takana manaksi hari Jumat tarus rame. Hari Jumat tarus misalnya. Nah, jadi artinya mun kita anu tuh bedahulu keluar pada kampung tuh nah. Keluar pada batas kota tuh sebelum subuh. Nah, misalnya kita jam 4.30 sini, belum subuh lagi. Pas sampai ke Martapura tuh subuh dah, sembahyang situ aja apa itu. Nah, tapi kalau nya nang masih di dalam, kada boleh itu, tuh harus dia wajib sembahyang Jumat. Nang rajin sembahyang Jumat aja, mun nang kada rajin kadang-kadang biar inya jam berapa, kata kada sembahyang Jumat. Musafir kada sembahyang Jumat, jangankan musafir, nang kada musafir aja kada sembahyang Jumat. Parai sama sekali gitu. Kan guru aja, ada hari Jumat, kada mesti musafir pang, kada bejumatan orang aja. Nah, itu kada kawa di, anu, itu kada kawa dilawan ngarannya tuh, itu kada belampu ngarannya. Lampunya mati sudah. Dan sunat mahantarkan orang yang musafir itu. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La an usyai'a mujahidan fi sabilillah, fa aqtanifuhu ala rahlihi ghadwatan aw rauhatan ahabbu ilayya minad dunya wa ma fiha." Sungguhnya bahwa aku menghantarkan orang yang pergi perang sabilillah, maka aku keliling akan dia atas kendaraannya pagi-pagi dan petang-petang itu, yaitu terlebih kasih kepadaku daripada dunia dan barang yang di dalamnya. Jadi jar Nabi kita maantarakan. Kalau di sini Nabi memadahkan, napa ya, perang fisabilillah pang. Karena orang perang fisabilillah itu tuh dia pasti keluar sudah. Orang bahari itu berperang kada mau di kampung, keluar kota, nang di Mekah, keluar pada Mekah, nang di Madinah. Nah, ini musafir jua. Nah, lalu sini maanuakan, apa ngarannya, maambil hadis di sini, sunat jua kita maantar orang musafir. Nah, sampai ke mana misalnya, sampai nang, ayo orang maantar haji rajin tuh, ingin bandara ya kalau, atau ingin asrama haji. Nah, atau kalau kita di rumah misalnya, minimal sampai ka muha lawang maantar. Berdiri bila orang, nah kami bulikan lah barataan lah, anu, berilaan lah, berdiri kita sudah. Antarakan bajalan sampai muha lawang seorang barang. Itu minimal hukumnya sunat nang kaya itu tuh. Amun sampai maantar ka mobil, sampai mambari duit pulang sa di 2.000 seorang tuh lain pulang kisahnya. Itu luar biasa nih tuh. Nah, anu ya, makasih barataan, nah, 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 nah. Napa, napa nih, napa nih, napa nih? Eh, kisahnya ya kalau tahu aja napa nih. Itu adab luar biasa, itu tuh tambahan sebenarnya. Artinya apa ya? Makin nyai lagi. Jadi orang nang maantarakan musafir tadi itu bakuliling inya jar Nabi kita nih, pagi atau sore nih, itu lebih baik daripada dunia serta isinya. Artinya pahalanya tuh ganal pada dunia serta isinya. Seandainya maantarakan jauh tuh misalnya sampai bakuliling pagi sore, jauh ke mana maantar nih, ke mana maantar nih, ke mana maantar nih, jauh lagi sampai sehari semalaman misalnya. Itu ganal banar pahalanya. Tapi kira-kira mun salsa baputar-putar ke mana aja maantar. Nah, jadi mun dibariakan dunia serta isinya jar Nabi, itu lebih baik nang maantar gitu. Artinya apa ya? Pahalanya ganal. Habis, terusakan pulang. Adab yang ketujuh. Itu bilanya nanu sampai berbunyi pas sudah lah. Pas sudah ya. Asa kaya sembahyang di Istiqlal gitu nih. Gaya jua lah, yang masigitnya sudahan. Apalagi cari kekurangannya pang lagi, napa ya? Ada lagi sudah gila. Napa? AC-nya sudah ada ya kalau, kemudian TV-nya ada sudah. Ya. Terus kemudian kameranya jadi HP ya kalau, ganti lawan nang ganal gitu. Insya Allah bulan puasa berganti. Bisa bulan Rajab berganti sudah nih. Adab yang ketujuh, bahwa jangan berhenti daripada berjalan itu melainkan setelah panas hari. Nah, ini bujur ini. Dan sunat kebanyakan perjalanan itu pada malam. Jadi sunat kita tuh jangan bila sudah berangkat pagi tadi tuh terus saya jangan singgah-singgah lagi sudah, kecuali sudah merasa panas hari sudah. Kecuali sudah di tengah hari ya kalau tengah hari singgah ya, mungkin tengah hari sampai pang sudah. Mun sampai ke Amuntai ha, berangkat pagi jam 10 kan sampai sudah ya kalau kada sawat panas hari ya. Gitu. Dan sunat kebanyakan perjalanan itu malam. Kenapa? Karena jar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Alaikum bid-duljati fa innal arda tutwa bil laili ma la tutwa bin nahar." Lazimkan oleh kamu dengan berjalan pada malam. Lain dimaksudnya berjalanan malam, berjalanan malam, berjalanan ya. Tuh nah, Nabi menyuruh tuh lagi. Bila malam hilang laki. Maamalakan banar lawan saya salikin nih, bah nang maksud berjalanan malam lain bagadang ada nih. Tulak musafir. Lazimkan oleh kamu jaka kita handak ke mana, misalnya handak ke Samarinda kah, handak ke mana kah, jauh-jauh nang musafir tuh. Itu malam jar sidin. Maka kenapa? Karena bahwasanya bumi itu dilipat pada malam. Barang yang tiada dilipat pada siang hari. Arti dilipat itu tuh, napa yo? Bila nang malam tuh songsong sampai. Nah, inya bumi nang ini bilanya siang diampar. Bila siang diampar, bila malam dibulun. Nah, itu makanya bila orang berjalan musafir ketika siang, itu nah aja. Wah, sejauh banarnya kalau tulak malam imbah isya. Ya, takalap mata. Sampai aja supir. Nih, mas tumatnya aja, ikam nang kada kata guring samalaman ya. Kada tahu habar guring ya lah. Nah, jadi intinya tuh bila kita perjalanan malam ini nyaman, nang yang jelas dahulu, nang maulah kada terasa tuh nyaman malam, matahari kadada ya lah. Urang kada tapi laluan, bahari itu nah. Malam ini urang kada laluan. Mun wahini malam ini banyak motor. Motor nang mangkut samin banyak laluan, motor nang tronton banyak laluan ya lah. Kakanakan buhan gadis-gadis kaluaran malam ya lah nah. Oh, mengalih malambati jalan nah, jadi lihat lagi sudah. Odong-odong banyak jua malam lalu. Nah, mudahan nang kaya itu penglihatan malam lebih sigar daripada siang. Sehingga malam, lalu kita wahini apa? Malam kah siang kah kurang lebih lagi sudah. Sama ai. Ada dahulu tuh kita handak perjalanan cepat, maka jalan aja malam. Kenapa ya malam sunyi orang. Oh, tapi ada nang musafir kecuali penting malam tuh keluar. Wah, ini nih malam nih nang rame orang. Iya, sampai jam berapa aja, makin tengah malam ada aja nang makin rame. Nah, kita di komplek bila sudah jam 10 tuh kada ada lagi, anu jam 11 tuh sunyi dah, warung tutupan. Keluar aja jalan tol situ. Wah, rame ya, ada wadah-wadahnya nang kaya itu tuh. Di mana pian tahu? Yang ngaran lawas kok badiam sini sudah ya lah. Mau udah suah singgah lah. Nah, ya jual mani buhan di pambataan babacaan kuliah subuh situ. Ulun jua bila liwat nang jalan tol paujungan situ aku anu kaca ditutup. Kalau ada nang pinandu nya buhan sini. Mau ada nang ya Allah kada tahu ai, kadang-kadang orang tuh ada nang katuju ke majelis tapi ke situ katuju jua. Sama STMJ ngarannya itu. Salat terus maksiat jalan jua. Nah, sarabanya ada. Jadi kadang-kadang azan, kadang-kadang di situ mah MC karaoke. Nah, biasa aja. Nah, kayak itu misalnya, itu masih bercampur-campur lagi. Jadi kita kalau ada nang pinandu juga batutup aja nah kaca nah. Nah, jadi ya tadi itu pang malam tadi itu makin malam makin rame. Mun dulu orang malam Ahad aja. Wah, ini malam Jumat gen rame jua. Nah, itu kita kada berilmu tuh, hati-hati itu. Malam Jumat itu jangan samakan malam lain, itu tuh malam istimewa kita itu. Segala amal ibadah diganali Tuhan, dosa diganali Tuhan jua. Ya, jam istilahnya bukan kita membariakan malam Jumat barang jangan gitu nah. Kayak apakah? Malam Jumat barang jangan maksiat maksudnya. Mun hari-hari lain tuh jangan jua kayak itu. Nah, artinya lebih-lebih malam Jumat gitu. Kenapa ya? Karena ganal dosanya 70 kali lipat gitu. Amalan kita 70 kali lipat, dosanya 70 kali lipat juga. Nah, jadi jangan sampai mengotori malam Jumat tadi itu. Nah nih, ujar Nabi nih. Lazimkan oleh kamu berjalan pada malam hari. Kenapa? Karena malam itu tuh bumi dilipat. Kada kerasaan sampai. Dan apabila hampir tempat berhenti, maka sunat membaca. Bila sudah parak sampai, sudah berdoa pulang. Allahumma rabbis samawati sab'i wa ma adlalna, wa rabbil ardina sab'i wa ma aqlalna, wa rabbi syayatina wa ma adlalna, wa rabbir riyahi wa ma zaraina, wa rabbal bihari wa ma jaraina. As'aluka khaira hadzal manzil wa khaira ahlihi, wa a'udzubika min syarri hadzal manzil wa syarri ahlihi wa syarri ma fihi, wasrif anni syarra syirarihim. Kita artiakan. Hai Tuhanku, Tuhan patala, patala itu kita tujuh patala langit, tujuh lapis langit dan barang yang di dalamnya. Hai Tuhan tujuh patala bumi dan barang yang di dalamnya. Hai Tuhan segala syaitan dan barang yang disesatkannya. Dan Tuhan segala angin dan barang yang diterbangkannya. Dan Tuhan segala laut dan barang yang diperlakukannya. Aku memohonkan akan dikau, akan kebajikan tempat turun ini dan kebajikan segala isinya. Dan aku meminta peliharakan dengan dikau daripada kejahatan tempat turun ini dan segala kejahatan segala isinya dan segala kejahatan barang yang di dalamnya. Maka jauhkan olehmu daripadaku akan kejahatan segala orang yang jahat daripada mereka itu. Jadi jaka urang kampung tu betetabi jar urang handak sampai ke tempat urang itu, maka munnya kada bisa bahasa Indonesianya, ya Allah, ya Allah, mudah-mudahan nih nang bumi nang kujalani ini baik, wahai Tuhannya laut, wahai anu macam-macam. Nah, ulun datang ke sini niat baik, peliharakan ulun daripada nang kada baik. Modalnya tuh nang kaya itu tuh. Kenapa ya? Karena nang kita jalani itu lain kampung kita, nang kita singgahi lain wilayah kita. Kalau di situ urang, ya Allah, sekali datang Dayak, Dayak sekalinya nang ya bah tangkapnya misalnya. Nah, mudahan nang kaya itu tuh jadi napa ya? Maka kita berdoa lawan Allah. Maka apabila turun pada tempat berhenti itu, maka sunat sembahyang dua rakaat. Nah, aturannya nih, bila turun pada mobil, anu, Ustaz Gian nih, sembahyang. Handak singgah tuh sembahyang, ya kalo. Ya kada turun di bawah nang mobil situ pang sembahyang mencari langgar, ya kalo. Turun. Nah, artinya kita napa ya? Menghargai tempat nang kita singgahi tadi. Berdoa pula. Allahumma inni a'udzu bikalimatillahi tammati allati la tujawizuhunna barrun wala fajir min syarri ma khalaq. Nah, itu doanya tuh. Kemudian pulang, maka apabila masuk malam, maka membaca. Bila malam hari di wadah urang tadi nih, ketika sampai nang di kampung urang nih, musafir tadi nih, pertama sembahyang, ya Allah, mbah itu berdoa tadi. Mbah itu pulang ada nang dibaca pulang, ya ardu rabbi wa rabbuki, ya ardu rabbi wa rabbukillah, a'udzu billahi min syarrika wa syarri ma fika wa syarri ma dabba alaiki, wa a'udzu billahi min syarri kulli asadin wa aswadin wa hayatin wa aqrab, wa min syarri sakinil balad wa walidin wa ma walad, wa lahu ma sakana fil ardi wan nahar, wa huwas samiul alim. Ini mau kada mau nih banyak catatannya di kantong nih bila singgah nih. Bu kitabnya kaganalannya lah. Catati aja bila handak turun apa nih, nih. Nah, baca pulang. Wah, itu mah amalakan sudah ya Allah. Nah, nih bila sampai ke kampung urang tadi pas malam hari jar sidin, hai bumi, mun kita nang, wahai bumi, jatuh lah. Itu di film aja itu. Nah, berdoa aja bahasa kitanya, bahasa Arab aja. Ya ardu rabbi wa rabbukallah. Tuhanku dan Tuhanmu. Tuh, wahai bumi Allah. Wahai bumi nang aku badiam nah. Tuhanku lawan Tuhan ikam tuh sama aja Allah. Wa a'udzu billahi min syarrika wa syarri ma fika. Aku meminta peliharakan dengan Allah Ta'ala daripada kejahatanmu dan kejahatan orang, kejahatan barang yang ada padamu. Pokoknya aku minta lindungi apa nang kada tahu kita tanah urang tuh baracun kah, mungkin situ ada urang nang minum-minuman apa ngarannya nang bewarung nang kada baik kah, kada tahu kita di situ. Makanya berdoa nih di sini. Ada urang hasad kah misalnya, ada di situ banyak ularnya kah, atau nang di mana tuh nang anu pak, nang penyangat nang meninggal di mana tuh? Palangka Raya. Nah, di dalam di manakah di situ ada, kada tahu ya kalo. Nah, berdoa. Berdoa tuh pang sudah di mobil nih, banyaki berdoa bila pian anu, ya Allah mudahan selamat ulun, mudahan ya itu paling kada. Yang bahasa kitanya tuh. Kenapa? Yuk karena bumi nang kita datangi ini lain bumi kita. Kalau bumi lain bumi kita nang ini, kita kada hafal di daerah urang yang lain. Ini kada boleh jar, ini kada boleh jar, macam-macam. Makanya kita kada tahu. Tapi kalau di kampung saurang, ngitik aja nah. Nih, kamu coba urang lain bemalam wadah kita. Handak ka warung situ, takaluar sana. Ulun gin bahari badiam sini 2 bulan hanyar wani kaluar. Kada hafal jalan lagi. Bila tu kaluar, taka hutan, bahutan-hutan, ya nang ni katani bahari tu kan hutan. Anu jalannya tu bahalu halus, bahalu halus. Bubulik lagi sudah. Nah, mudahan nang kaya itu kita kada hafal, sudah hafal, biasa lagi sudah. Nah, jadi perjalanan itu kita banyak menempuh bumi nang kada tahu. Makanya doanya banyak. Nah, kemudian pulang. Dan apabila melalui pada tempat yang tinggi, maka sunat ia membaca Allahumma lakas syarafu ala kulli syarafin wa lakal hamdu ala kulli hal. Dan manakala melewati, melalui pada tempat yang rendah, doa aja terus nih lah. Maka sunat mengucap tasbih, subhanallah, bilanya turun, subhanallah, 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 subhanallah. Dan manakala takut daripada sesuatu di dalam musafirnya itu, maka sunat dibacanya. Subhanal Malikil Quddus, Rabbil Malaikati Warruh, Jallaltas Samawati bil Izzati wal Jabarut. Mau kada mau nih gian nih catati gian nih kan. Soalnya pian nang turun naik gunung tuh. Terus kemudian adab yang kedelapan pulang, bahwa hendaklah memeliharakan diri pada siang hari, maka jangan berjalan seorang diri di luar kafilah. Ini kalau orang berombongan, yakni di luar perhimpunan orang banyak, barangkali dirampas oleh orang dan barangkali bercerai daripada kawan yang banyak, dan hendaklah memeliharakan pada malam hari itu bahwa jangan sangat tidur. Jadi artinya mun kita nang musafir tuh jangan terlalu janak guring, jangan terlalu janak guring. Kenapa ya? Musafir jauh, jadi kita kada tahu wilayah situ. Mungkin ada orang merampas, mungkin apa macam-macam. Itu sunnahnya nang kaya itu. Dan lagi sunat pada malam itu bahwa berganti-ganti tidur, yakni satu tidur dan satu berjaga. Karena memeliharakan barang-barang supaya jangan dicuri oleh pencuri. Dan manakala dikasad akan dia oleh satru atau binatang yang buas, maka sunat membaca ayat kursi. Nah, jadi bila nang ada nang pina nang musuh, ada pina kalihatan atau binatang buas, baca ayat kursi jar sidin. Pina harimau, kursi, kursi, kursi ya. Nah, gitu nah, ada nah. Karena kalau lagi baca sudah hantu api. Kursi, kursi ya. Nah, ayat kursi. Nah. Dan ayat syahidallah hingga akhir. Nah, ini maksudnya mun kita malam tuh. Jaga malam ya, kalau misalnya nang hati takutan tuh. Ayat kursi lawan nah, ya nang wiritan tuh sampai akhir ya sidin. Dan surah Al-Ikhlas dan Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas, dan sunat pula membaca bismillah terus sampai habis. Harus hati-hati ya lah. Nah, itu bacaannya tuh nah. Bis, nah itu panjang. Adab yang kesembilan, artinya baca seorang aja maksudnya tuh. Nah, Panji Guru kada membaca, baca seorang aja gin. Adab yang kesembilan bahwa kasih sayang ia akan binatang yang dikendarainya. Nah, ini pulang nih. Wah, ini kada lagi kendaraan ya lah. Ada bang kan kijang. Nah. Dan jangan menanggungkan ia akan dia barang yang tiada kuasa ia menanggung akan dia. Nah. Jangan anu hibak motor isinya ya lah. Nah, gitu. Orang 2 ton nih lima meisi, bunyi krak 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 aja. Nah, jadi mun bahari itu ditagur Nabi, unta hibak isinya sampai taliur inya. Unta tuh jarang taliur. Nang taliur tuh sapi aja. Ini unta taliur. Kenapa maka taliur jar leh? Nya kada bisa memusut jar. Hanya bisa musutnya kada taliur inya. Nah, jadi napa ngarannya tuh? Mutur kah ya napa kah? Bila sudah nah, cukup cukup tuh, jangan terlalu hibak tuh. Lagi mutur hanyar ya kalau makinnya. Jangan terlalu hibak, menciling ampunnya. Nah. Dan jangan mamalu akan mukanya, mamalu itu memukul. Karena yang demikian itu ditegahkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini kalau orang berkendaraan unta, muhanya jangan dipukul. Dan jangan membanyakkan tidur di atas belakang kendaraannya. Nyata ini sudah. Lalui ya lah handak ka Barabai saya ka Tanjung, taguring. Supirnya lanu jua kada hafal jua. Ya taliwati itu. Dan sunat turun dari kendaraannya pada pagi-pagi dan petang-petang karena memberi istirahat akan kendaraan itu. Nah, maksudnya apa ya? Kalau kita misalnya berangkat pagi, kena sore singgah semalaman guring. Si kita guring, kendaraan guring kita. Kalau kita berangkat sore, kena ya lah pagi istirahat sudah. Kena sore berangkat pulang nang katuju perjalanan malam nih misalnya nih. Nah, ini kias-kias saja ya. Bahari ini Nabi mengiasakan binatang pang ya. Ya mobil sama juga gitu ya lah istirahat. Kamu usah kayak itu aja. Orang berataan di mana ada Pulau Pinang ya singgahan. Ini di Masjid Rantau singgah pulang misalnya. Ya mun kada tahu ya nanti nih habis banyu anu apa namanya banyu radiatornya karing berataan fokus. Nah, kada tahu aturannya ya. Tanggung. Dan jangan ditanggungkan kendaraan itu lebih daripada muatan yang disyaratkan menanggung akan dia dan barang sebagainya seperti yang tersebut di dalam bicara haji dahulu itu. Kemudian Adab yang ke-10 dan selanjutnya kita sambung di minggu akan datang, insya Allah. Masih musafir, musafir, musafir lagi nih lah. Kita kada tahu pang. Kita ini musafir jua pang, musafir ke akhirat ngarannya. Nah, kena ada kena musafir nang dimaksud tuh. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan ada barakah, ada manfaat, ilmu diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Selamat dunia, selamat akhirat barataan. Nah, sekali lagi ulun terima kasih barataan, terima kasih lakian, binian, kai segala haji barataan, sebarataan, nah, barataan kada ada kawa disambat ngarannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membalas kebaikan pian barataan dan mudah-mudahan apa namanya tuh amal kita diterima Allah Subhanahu wa taala, diberikan kesehatan, diberikan rezeki yang luas dan mudah-mudahan komplek kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Sallimna wa sallim dinana wa sallim ahlana wa sallim amwalana wa sallim ya fina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.